Martin Morning. Svakog jutra kada ustaneš, iznenađenja te čekaju. Možda baš vještac uz bračo vijek. Gusar, kauboj ili zmaj. Zmaj! Robot, viking ili vukodlak. Za svaku avanturu ti si kralj. Martin Morning, pustovo te zovu svi. Martin mađioničar. Vidi. Šešir? O ne, haljina! I knjiga magije, jer si danas, Martine, opsjenar, čarobnjak i mađioničar. Ali još uvijek imaš gomilu toga za naučiti, znaš? Hej, tata, hej, mama, danas sam opsjenar. Općinjena, Martine. To jest čarobnjak sam i mađioničar. Dobro, na primjer, možeš li pogoditi što danas imamo za doručak? Rekao bih tost s marmeladom i vruću čokoladu. Bravo! Jedimo! Opsjenar, baš kao Merlin. A možda danas upoznaš i čarobnu vilu, dušo? Sumnjam, danas imam test iz zemljopisa na satu gospođe Zujić. Jedno je sigurno, sad bi već trebao znati podosta o čaroliji. Mislim da si progutao u par minuta više stranica nego tosta. Ova knjiga je prilično zakon, prepuno je zabavnih čarolija. Abrakadabra! Uplašio si me, Gromo. Baš fora! Jesi li danas mađioničar? I možemo li ti onda tražiti stvari? Možeš li napraviti da se pojavi ogromna torta? Tek učim, čisto da znaš. Uvijek se mogu zadovoljiti i čokoladom. Znaš? Hej Gromo, hej Martin! Što ima, Roxen? Jeste li vidjeli? Martin i mađioničar! Misliš li da izgleda malo smiješno u ovoj odjeći? Uopće ne! I što fali haljinama? Naprotiv, daje ti dašak plemenitog autoriteta. Stvarno? Znači ti si opsjenar, čarobnjak. Da. Martine, pošto možeš vidjeti u budućnost, možeš li mi reći koju ću ocjenu dobiti iz testa danas? Jedinicu. Wow, to si pogodio. Potpuno sam zaboravio otvoriti knjigu iz geometrije. Pa činjenica da Gromo nije učio nije tako teška za pogoditi. Starković je tamo. Sigurno će me gnjaviti zbog šiljastog šešira i haljine. Pa ne bi bilo prvi put. Kako god, radio bih se prošuljao kraj njega. Ramanastra pastaga! Od čega je tvoj oblak? Papra. Jadni gospodin Starković, to je malo grubo, Martin. Hej, dobra haljina! Dođite vidjeti, društvo, imamo novu curu u školi. I što je sa šiljatim šeširom? Jesi li vila ili zla vještica? Ja sam mađioničar, ti nosom. Moj nos! Martine, nisi trebao. Znaš, Roxen, nisam ja kriv što je ova knjiga puna smiješnih čarolija, kao da je izašla iz trgovine šalama. Dobro, dosta magije. O ne, pa tek si počeo. Martine, ti si jedini koji može spasiti Korneliusa od čarolije koju je zla vila bacila na njega. Ja, ali tko je Kornelius? On je moj ujak i opsjenar i sad zla vila terorizira zemlju, tako da nam moraš pomoći. Da, pa ja moram prvo porazgovarati s prijateljima. Slušajte, kamo je otišla? Nestala je. Starković vidio me. Brzo, moja knjiga magije. Samo bi Martin bio sposoban za ovako nešto. Platit će mi za taj oblak od papra. Njegova će kazna biti posebno gorka. A što? Zašto si mislio da je nestajanje dobra ideja, Martine? Pa suočavanje sa Starkovićem baš sada mi se ne čini privlačnim, a malena djevojčica je rekla da je hitno. Osim što je toliko sitna da ćemo ju jako teško pronaći. Ja kažem, idemo ovuda. Zar te strah? Ne boj se, ovo je Klote
Claire, moj veliki brat. Pa vidi se tko se od vas više hranio povrćem. Naša kuća je u ovom smjeru. Vidiš, Claire, rekla sam ti da možemo računati na Martina mađioničara. I morate mi reći što se dogodilo vašem ujaku. Dobro, ja ću početi. Ovo je nekad bila radosna zemlja puna veselja i ljepote. I sve zahvaljujući Corneliusu koji je ljudima davao dobre savjete. Obsjedar je bio pristupačan i raširenih bi ruku skupa sa svojim psićem Papom zaželio dobrodošlicu svima koji bi došli u njegov dvorac. Jednog dana, jako lijepa vila je došla u dvorac i vrata su se tajanstveno zatvorila za njom. Ni Obsjenar, ni Papo se više nikad nisu pojavili. Kažu da je vila na Corneliusa bacila zlu čaroliju i zaključila ga u tamnicu od kamena. Još od onda vila je postala pohlepna i zlobna i okrutna prema svima. I nitko se nije pokušao oduprijeti? Ne, svi se boje iste sudbine. Vjerujte nam, sigurna sam da će Martin pronaći način da prekine zlu čaroliju nad vašim ujakom. Dakle, mađioničari, ovaj mladi dečko, kažeš? Vrlo mlado, moćna kraljice Tenebris. Možda se služe tamnicu od kamena. Ne. Prekrasna vilena će ga začarati i pretvoriti ga u dražestvog psića ljubimca. Kako ja, velika vilena, izgledam? U ovom slučaju učinila sam se malo mlađom nego inače. Jako ste lijepi. Neće vam moći odoljeti. Osim toga, i onako imam dovoljno napitka da bude tako. Kad dođe ovdje, neka bude sam, a ti otiđi vidjeti tko je odgovoran za širenje ideje o pobuni protiv moje vlasti. Sigurno je ovdje Obsjenar zaključan. Unutra je i zla vila. Sakrite se, ja idem provjeriti. Budi oprezan, Martine! Vidim, ti si Obsjenar, baš kao moj gazda prije. Ja sam Papu, Corneliusov pas, zatočenik kletve moje nove vlasnice i trebao bih plaćati sve koji ovamo prolaze. Papu, ovdje sam kako bi pronašao tvog gospodara. Trebam uslugu. Kakav zadatak! Nemoguće je pronaći kamenu tamnicu u dvorcu napravljenom od kamena. Bili se radi suočio sa zlom vilom? Žablja slina, zmijina jaja. Čini se da i vještica živi u ovom dvorcu. Pogledaj, tamo je čak i ljubavni napitak. Pretpostavljam da tebi i Martinu ne treba jedan takav. Ne treba nam, ali možda njoj treba, a ovaj je prazan. Brzo moramo naći Martina. Vidim da te nije zadržao zmaj, to je dobro. Očekivala sam te. Čekali ste me? Ali ovo je prvi put da... Vila ne mora vidjeti da bi sve znala. Moje su moći velike i kažu da je moja ljepota još veća. Ne bi li se složila? Naravno, da, ali... Ovaj mali čarobnjak ne vidi koliko sam prekrasna. Eno mog napitka. Dobro, mali momče, štovat ćeš me na kraju. Sigurna sam u to, Gromo. Vila i vještice su ista osoba. Misliš? Istina je da je Cornelius odlučio da je vrijeme da postane pustinjak. Da se umirovi daleko odavde. Otišao je i prepustio mi dvorac. Martine, što god radio, nemoj to piti. Što se to događa? Pokazat ću ti. Platit ćete za ovo. Ramin Rokura Ovamo, brzo! Tako sam se bojala kad sam mislila da ćeš popiti onaj napitak, Martine. Ali zašto? Zato jer je to ljubavni napitak i vila je zapravo vještica. Roxanne će ti sve reći. I to je sve što smo doznali. Imam ideju. Bit će rizična, ali definitivno učinkovita. No! Ispričavam se, Vilena. Došao sam ti vratiti tvoju ljepotu. Gledaju ovaj portret i ne miči se. Ramanastra Pastagome!
listić slatkiša. Slatkiš, ha? Ne vjerujem ti. To je novo čarobno oružje. Daj mi ga! Ne, nemoj, molim te, vrati ga natrag, molim te! Što god radila, nemoj ga pojesti! Gori! U pomoć! Grlo mi gori! To je slatkiš od ljute papričice. Još! Žedna sam! Gle, upalilo je. Pije ljubavni napitak. Što sam učinila? Korneliju se moj ljubljeni, oprosti mi! Vrati mi se! Karabi, maraskaru, maskara, karabose, et pašata! Tvoje je vrijeme završilo, vještice. Tvoja čarolija slomljena i nećeš me više prevariti. Vidite, djeco, katkada i najljepša lica mogu prikriti najzlobnija srca. Čak sam u svojim godinama pao na stari šarm. Zahvaljujući tebi, Martine, radost će se vratiti ovim veličanstvenim zemljama. Hej, čekajte. Znate njegovo ime? Naravno da mu znam ime. Znao sam i da će me doći spasiti koristeći vrstu magije koju nisam vidio ni kod jednog drugog opsjenara. Pa, pošto ste već neko vrijeme tu, kladim se da mi možete reći koju ću ocjenu dobiti na testu iz geografije dana. Mogu, jedinicu. Ali također ti mogu reći da možeš biti siguran da nikad nećeš dobiti nižu ocjenu od te. To se samo meni događa.